Хар барыгъыз, алай ангылагъыз. Бу динчиди деб айтхан сагъатында аурууну кётюре билирге керексиз. Къыйынлыкъны кётюре билирге керексиз. Сизден бек ауругъан бар эсе больницаны ичинде, сиз анга болушургъа керексиз. Адам къазауатха баргъан сагъатында къаллай халда тура эсе, бу сагъатда аллай бирди, джамагъат. Эй Аллахны сюйген къуллары! Сизге Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабаларындан бир хапар айтайым. Аль-Харис ибн Хишам, Айяш ибн Аби Рабига, Икрима ибн Абу Джахил. Ючюсю. Ярмук къазауатда ючюсю да джаралы болуб джатхан сагъатларында Аль-Харис суу ичери келиб, бир суу деб алай айтса, суу алыб келе тургъанлай Икримагъа таба айланнган сагъатда, Икрима айтады: «Харис, кечиригиз», — дейди. Харисге былай айтханлай, Айяшха «ичиригиз» деб алай айтады, дейди. Айяшны къатына барсала, Айяш ауушуб тура. Бери ызына къайтсала, ол экиси да ауушуб тура. Аллах кеси разы болсун алагъа. Каусар сууладан ичерге Аллах кеси насыб берсин. Бизге къарагъыз, муслиманлагъа Аллаху Таала къаллай юлгюле бергенди. Къаллай ашхылыкъла бергенди. Ол ашхылыкъларыбызны, ол юлгюлерибизни биз алагъа таяна, динибизни да, тинибизни да, миллетибизни да джакъларча Аллах кеси бир насыб берсин. Аллахдан кюнде, кечеде тилейме, хар барыгъызгъа Аллах бир игилик берсин. Хар барыгъызгъа Аллах къууанч берсин. Бу сагъатда адамны ауушханы эки къат ёлген кибик бирди. Атангы, анангы башын, аягъын, джаягъын къысалмайын, аны джуууб, керексизча къабыргъа салалмагъан заман къыйынмыды? Оллахи, къыйынды. Меннге бу кюн келлик тюлдю деб кёлюгюзге келмегиз, Аллах келтирмесин биринге да. Баласы ауушуб атасы, анасы, джангыз баласы ауушуб атасы, анасы аны этине тиелмейин, арбазына келиб, арбазындан разылыкъ бермей ашыргъан ауурмуду адамгъа? Оллахи, ауурду. Эй, джамагъатым, мен сизге не айтайым? Аллах игисин айтдырсын. Аллахны аманатында болугъуз. Сау-эсен тюберге Аллах насыб этсин. Хар не тюрлю сынамла да кетедиле. Тамбла кюнюбюзде, бюгюн кюн, мен ол заманда муну нек этмей къалгъан эм деб ёкюнмез ючюн, бюгюн уянайыкъ да, бир джумуш этейик, болсунму? Аллах болсун джёнгеригиз. Аллахны аманатында болугъуз. Таубагъа къайтайыкъ. Аллахны разылыгъын табайыкъ. Рамазан айда болуб, къаллай бир мени джюрегими къууандыргъан не затла болдула. Ва бу фондлагъа разылыгъымы билдирирге излейме. Не затдан? Бир джерге садакъа алыб барсанг, фонддан бизге келтиргенле деб ол адамла алай айтса, джюрегинг токъ болуб къайта эди алайдан. Мен ма быйыл 40 джыл болду мен имам болгъанлы. 41-чи джылгъа атлагъанды. Аллах мени этген затларымы терсине айландырмай, тюзюне айландырырча Аллах кеси насыб берсин. Бюгюнлюкде къарагъыз, имамлагъа да бир кесек, аланы да бир кесек джакълагъыз. Не ючюннге? 13 имам бюгюнлюкде ауругъан этеди. Бир адамны ауушханы болса, имамгъа келеди биринчи. Огъай, мен бармайма десе, ёмюрлюкге къыйынлыкъ болуб къалады. Имам алайда бармаса, бир джанындан бир адам чыгъарыкъ да керексиз бир къагъыйдала этерикди. Сора имам алайгъа бармай амал болмайды. Имам алайгъа барады. Барады да джумушун тындыргъан этеди. Сизге тилерим, ауушханыгъыз джерге тюшгенлейинден, башха тюрлю мен алай этерикме, былай этерикме деб тебирейсиз. Алай этмегиз. Бу сагъатда, алхамдулиллах, Аллах саулукъ, эсенлик берсин Сымайыл хаджиге. Бизге къалай ёлгенни, къалгъанны юсюнден къалай джумушла этеригибизни бегитген этген бизге. Хар имамны къолунда къагъыты барды. Имамла анга кёре джумуш этелле. Аллахны аллында да, адамны аллында да Аллах бетибизни уялтмай джашаргъа Аллах кеси насыб берсин. Мен сизге разыма. Аллахны разылыгъын табаргъа хар барыгъызгъа Аллаху Таала кеси насыб буюрсун. Аллахны аманатында болугъуз. Аллах бет джарыкълы этсин. Терс этген ишлерибизни да Аллах тюзетсин. Тюз ишлерибизни да Аллах кеси къабыл этсин. Энди былай сёлешгенибиз къууанч халда, хар не тюрлю затдан да къутулдукъ деб, хар барыбызны арбазыбызда къууанч къурманлыкъла этилирча, ашарча, Аллахны разылыгъын табарча. Бу Аллахдан сынам келген сагъатында кёб адам таубагъа къайтыб, намазгъа тюзелген этгенле бу адамла деб алай айтырча, Аллаху Таала кеси бир насыб берсин. Туугъанла да динде туууб, кетгенле да ислам динде кетерча Аллах кеси буюрсун. Джамагъат, бир къарагъыз, ма бу ауруу башланнганлы бери къуру бизни межгитге ючеулен келиб дин алгъанды. Хутба болмагъанды да, ол адамланы къайдан дин алдынг дейме. Бизни хоншубузгъа къарыусузла элле да, муслиманла болушуб тургъан эллеринде мен андан дин алгъанма. Мени тутхан динден киши келиб алагъа джокълагъан да этмеген элле. Муслиманла аланы хар затларын тёгдем этиб тургъан элле деб, бири алай айтды. Экинчиси, башха хар бары да ол ислам динден, кими фонддан, кими межгитден файда кёргенлерин келиб, ол адамла алай келдиле. Келиб сёлешиб тебреген сагъатда сыртынгы да джилигинги къалтыраталла ол адамла, диннге къалай келгенлерин айтыб тебреселе. Кесинг джангыдан дин алгъанча алай бир боласа. Аллахдан тилейме, сизни юсюгюз бла адамла дин алыб, ол адамла джаханимден сизге буруу болурча, сыратыгъызгъа къанат болурча, джаннетигизге ачхыч болурча Аллах кеси насыб берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух.